Rero umwizero hari n'uyuhe umwizero hari nuko twaraye duhejeje kumvikana muri kwezi kwa12 ni n'abahinga biyo banki y'isi yose bahora ngahi Bujumbura yuko duca dushira ku isoko amasosiyete ajejwe kubaka amabarabara higanwe azo nkuko amategeko yo banki rirabitegekanya uko guhiganwa kumara amezi 3 twizigira yuko mu kwezi kwa 4 kwa 5 zuba tumaze kumenya iyo societe hanyuma duce tubasinyira amasezerano hama duce tubaha kwezi kumwe canka amezi 2 bitunganye uko niko vyanditswe mu nteguro twumvikanye tukaba twiteze yuko muci rica ritangura byinshi muri ivyo bikorwa bizoba byatanguye turabashimiye n'icubahiro. Murakoze cyane ico kibazo murumva yuko gisaba urugendo nagira ndababwiye yuko igihe bayemera ayo mahera basanze Tanganyika murazi ko gwaciye rutumerera nabi bica biradutangaza nabo nyene babatangaza ingene ibindi bihugu barubaka impande y'ibahari ibarabara ibahari ifise imikuba ikomeye cyane mugabo ayo mabarabara ntasambuka kubera imikuba cyavuga bati byerekana ko bapfa gukora amabarabara batakoze ivyigwa bikwiye niho rero bacavuga bati dusubiremwo rero ivyigwa ntiduhave dukora ibarabara rizoca risambuka ejo murumva yuko rero nivyo vyatumye bicererwa kugira abanze bakore ivyo vyigwa binonosoye cyane hanyuma nibaza yuko ubu mu minsi igiye kuza tuzotangura aho twe tuja gusaba n'amahera yo gukora ikintu icigwa twagihejeje none tuzokaba turindiriye abari baza kudukorera ivyigwa none aba engineer dufise mugabo nasanze nawe nyene hari nk'ibikanganyone hariho aba engineer b'abanyabinyoma ataco bashoboye bize gusa kugira baze basaba akazi ko kwicara ako karorero ndakabahe mwarabonye mwese kwiri barabara rya mbere Bujumbura Gitega Banki Mondiale yageze kuvuga iti twemera kubaha amahera yaryo yo kurisanura tujyubake gushasha ryagutse bacavuga bati mwe ni mukora ivyigwa ncafataho muri ARB baje gukora ivyo vyigwa bagenda bafise vya vyuma kumbe barampenda birigwa bicayeho gusa ndaciye nkabona barafise vya vyuma ngo bariko barafotora naho kubera nta nakimwe ariko barakora umwaka urahera hanyuma sinzi umu engineer wundi umwe yavuze ati nsuma urusaku acanyereka ati turabaho mugejeje abiyajanye n'umuntu yitemberera kuko arabagenzi biwe bize hamwe iki acasanga nta nakimwe bariko barakora nta nakimwe umwaka wose bahembwa barose freedom iso niwe yaje kumbarira atereka bwabo nta nakimwe bariko barakora bacavuga bati burya ntavyo dushoboye ni uyumvira abantu bemera kurya amahera y'igihugu bazi ko badashoboye bagwenda ngo bariko barakora ivyo nivyo tugiye guhindura abantu ataco bashoboye nibake kuduhenda bavuze ngo gutandukanya ngo bikorwa by'ubuhinga ngo nibikorwa ngo reposte politique reposte technique kiya kigwa mazi minsi ndakijako ni kigwa washaka mvuge ko kigoye cyari kitagoye ingorane z'abantu bazi yuko ibibanza nivyo bibabeshaho rero bagacabona ko ibintu byose ari by'ubuhinga tuvuganye ukuri ikibanza umuntu agenwa ico kibanza ni ca politike cyane ni cy'ubuhinga cyane ca politike ikibanza umuntu agenwa je wanje je mbona none reka dufate umuyobozi w'ishuri ntagenwa kandi turamukura ugashira wundi avyonoye ni kibazo ca politike ni kibazo c'ubuhinga nivyo nyene mwiga kuko ikibanza c'ubuhinga mu bisanzwe uburi umuhinga wavyo wewe ntugenwa ahubwo hakogwa nk'ibibazo none mbwira deje wa administration du territoire tuzoja gukoresha ikibazo gica citwa ikibazo ugenwa Jesse numva ni subjectif hano bakugena uwo munsi bagakurejo nico gitwa burya rero ntuvuga ngo bigoreye ahandi bigoye kuko kugena umuntu
ni subjectif ngo intara data wanje w'igitsina urumva igihe rero tuzoba tuvuye mu bibanza bakava n'ivy'ubuhinga nta gitsina nta ntara nta bwoko kuzoba ari umuhinga nyene buryo ivyo bovyemera ari benshi mberazi nk'ubu novuga nti hari ibibanza mvuga nti ni ivy'abahinga nk'abatoza kori bakwiye kuba bose ari abantu bavyize b'abahinga uno munsi navuga ngo nkoresha ikibazo iyo minsi ibiri yuko ikibazo gikorwa obere bose baba bifite ibintu byose babihejeje kubera ikavuga ngo ndatasheje mbega wo kwemera hari ikintu nabonye umenga hariho inzoka yizingiririye ku gisabo ivuga iti ni yakubita bimeneke byose urumva nk'ubuvuzi uti koresha ikibazo jewe bwangingo mbona yuko n'abadeje bose baba bakwiye gukora ibibazo mugabo ko twamaze kuja habi tuvayo gute igihugu urashobora kugihagarika ngo mpindure ibintu ngo ninaheza kubihindura igihugu gice kibandanya oya amazi reka ndabereke urusengo mu gukora amazi ya rusengo iriba ubwa mbere wabona risa neza mukabona ko ari amazi meza no kuyapima mukayapima mugabo kugira ukore rusengo ubanza kuyatoba yose ukimba ukagazanya yose ukayatoba uyabona rero umenga ntazovamwo amazi ya mazi mabi rero azaravamwo haza meza natwe bw'Uburundi rero tumenye ko turiko tuva habi tuja heza novuga yuko ivyiza biza biraza bifuta ibibi gushikaho tuzobona ivyiza gusa muguno munsi ko tumaze guhonja ivyiza ibibi bica bidutera ubwoba nico gituma uzubona umuntu avuga ati nofuma nisubirira hamwe twari turi kera none nta muntu akubwira ngo uno munsi niho ubukene buhari kuruta mu mwaka wa 2000 kubera iki abonye akabi na gatoyi gaca kamutwara umutima kubera yamaze guhonja ivyiza nta bintu biba vyiza rero imisi yose je nababwiye naragiye muri leta zunze ubumwe za Amerika ncasanga abantu barara ku bikarato bicaye ngaho caravuga none Burundi bavuga ko bukenye none ko nabonyeho barara hanze gutya ari igihugu gitunze mugatwe duca tubona umengo umuntu araye tubonye warara mwibarabara ijuru rirakorotse kubera iki kera twarara mwibarabara twese none uno munsi hari habarara mwibarabara ibara riceri rigwa ahubwo rero dukora ibishoboka byose kugira twese turonke ubuzima bwiza rero nagomba kuvuga yuko abarundi twese kuvyukuri ndabibasavye abarundi bose izi ngeso mbi twari dufise muri iyi myaka gushika umwaka tuzihambe hamwe mu mwaka uza tuzovuga tuti tuzive ku rupfu hamwe kera mu kuva ku rupfu baca baturira n'impuzu uwo muntu yari afise ibintu byose vyamuraga bakabikuraho natwe ivyo bibi byose tubihambe tuze tugende turondera ivyiza gusa tutagiza turasamarira ku bibi nico gituma rero je muga ndafise umwizero kuko ari habahagurutse mbona neza ko bahagurutse cyane ugwaruka twarushikira twese bafise ivyumviro bishasha natwe bw'abavyeyi babo boshobora kuba ari bo bazodufasha gutera imbere none ko ari inkoni yacu twishimikije twebwe dukuze ugwaruka rero turufashe cyane hanyuma duhanurane abantu birirwa ku marigara abantu bumva ko atabuzima bafise batagiye kwikontware babanze bavyumve yuko niyo wavuye ku kazi ushobora kuronka ikindi kintu ukora ibindi bihugu weekend ambuteyage iba kuwa gatanu après-midi bose abariko baduga ruguru ibindi bihugu abagiye kuraba utuntu twihudu projet akorera ruguru hanyuma kuwa Mungu ku mugoroba bakaba bagarutse bose twebwe iwacu ivyo ntavyo turagira tangura rero naho uzoba uri umukozi wa leta wumve ko ufise kandi kantu ukora ibi ndiko ndabivuga kuko nabonye igihugu nagiyemwe igihe kimwe ndatangara sanga abantu ntibaja mu bubare mugabo hageze saa moya y'ijoro ncasanga ubare buruzuye mugabo saa 11 12 nca ndabaza kubera iki abantu baja mu kabare mu ijoro ncasanga bariko bacuruza impuzu saa 6 y'ijoro niho rero bambwira bati urabona ku murango wose bariko arakora hajya rero yavuye mu kazi ka leta aca yuka gukora utwiwe muhira
hanyuma bumaze kwira agaca yoga agaca rero agenda kuyaga n'abandi ati bajye nabo bacuruza impuzu mu ijoro ati burya ari umuntu atigeze aronka umwanya wo kuja ku isoko mu magazini atashe rero aca hitaragura agaca yibadaniriza mbe ni kuki natwe tutomera nk'uko kandi ico gihugu sindigera numva umuntu waho numwe yidoga ngo arakenye nyagihugu kandi igihugu cahagufi abazi ubwenge nk'ubu bashobora kukimenya igihugu batarigira bidoga ko bakenye kandi atari kubera iterabwoba kuko bonyene bafise ubuzima nimuze muriga impande yanyu ubu rero imvugo yacu niba imvugo y'iterambere ireke kuba imvugo mbega yemwe mbega jewe singira jipe we bafise jipe niba bawe widoze girisha arizo gushikira ico kintu kandi ni vyiza navyo nyene kubona ico ukenye kuko ufise ico ukenye niho ugira ibikorwa je wanje sigaye mvuga yuko ingorane zintera intege kugira nshike kuri ico kintu murumva ko naje sigaye aho niyumvirira nabene gihugu nikora iki uko zikiki kuzanira iki nkuba abantu bagiye mu burimyi ndazi yuko nta numwe yidodomba mugabo kare abarimyi bitwa banyarucari abakene none ubu unamaze kubibona abahora bitwa bakire ubu nibo bavuga ko ari abakene abitwa banyarucari ubu nibo bariko baragira ubuzima kubera iki twamenye isi yacu icarico none rero abarundi ikintu ca mbere no basaba nuko bose bokumva ko iyi ngendo ya kera tuyihejeje tujya dutangure shasha kandi yishasha nayo emwe tuzobikora ku nkoni kwere dusunikane nababwiye nigire nk'ahantu ngasanga uri kwirigara ku kabare uri umuntu wagenwe mu mabanga ndandika gusa nkigira uranteka nzokwandika gusa nigire hanyuma wakuwe nzoca gutelefona nkubwira ico wazize nzabwira wewe nagusanze mu kabare butarira nta kamaro rero reka bagusubirire wegera kuri kajya kabare ne watoranye ivyo kandi ndabibabwiye nuko rero bizogera saa yine bamwe bagenda ngo bagiye kunywa ivyayi nitemberera nakubonye ndandika gusa nkigira ejo ugasanga bakwe mu mabanga mbe naziziki wewe nagusanze saa yine uri mu kabare wagiye kurya kubera iki hari ikintu kimbabaje ngo umumama ngo ariko amwicaye ntasubira kwakira umuntu numwe je ngandi ngaha simfisa karahuri k'amazi sinza ndani ko guma nkora none birakunaniye ko ushobora kwakira umuntu ukanywa ukayikawe ukogera ukamuhijamba kubera ubunebwe bwadutwaye umuntu arashobora kuzana je narigeze kugenda umuntu yampaye ijambo hari Dar es Salaam mu biro akaza aratora agafiriti arya kandi turiko turavugana none vyarasa mu bindi bihugu mpora mbona nk'ubu hajya uva ku biro ugiye ku bindi biro ugasanga umuntu hajya ugazibona umuntu arahagaze aguze umwumbati je umunsi umwe nahagaze ngo rakumbati mbona abantu barantwenze none ingorane niyi kugenda uririra kumbati nitubaze duhindura ingendo muri etazini naragiyeyo dusanga aho narinjanye abo barundi turi kumwe ngo hari restaurant ntuze aho tunywera icayi baca basanga nta ntebe zihari ngo none tukinywera nane nakazi kanyu ntimwabonye ko umwe wese agura agenda kugira ngo umukate n'icayi uri kuragenda mwibarabara umurundi tudahinduye izo ngendo ntizotera imbere hajya muze murabuba abazungu bafise udusakado kubera basanze gutwara mu ntoki porte document ntushobora gufata akakombe k'icayi n'umukate gaha ucushigira agasakado ugashiramwo ordinateur yawe ugaca ugenda uranywa kayi urya umukate ivyo rero umenga twebwe iwacu bumenje ico gihe naraberetse ntabwo tuje kwicara basajya muri jardin nabonye batangara abarundi nyene aribo bariko baratangara ntiyumva ingene yorira ahantu abantu babona rero tuwumve yuko nibisanzwe duhindura ingendo gutera imbere ni kashe na kubahenda ikibabaje nuko ari abantu bacamira mitwa babonye umuntu mugabo iyo ngeso yaheze kame kera nahora numva nk'ubu hajya soromye ibiraya babibonye neza uraza abamenyesha bakuru ivyo umukuru w'igihugu baca baza kubimurika nkaza numva un telefone ere kuri amakara ya najewe nabiri mubona uyimvira ngo nabonye ko wasoromye ngo uranyibuka ivyo bintu vyo gusaba navyo nyene tubivemwo wewe nturima wirirwa kwirigara ucuvuga ngo ndaguhe hariho n'abashaka kuko kera abarimwe babibaha ku buntu
mukagwa mufise amahera kunywesha inzoga ayo gusuma kubera musumisha make none abarimye bisubije iteka muca muvuga ko bamenje ngo ibintu birazimvye ariko nagira sabe umushikiranganje w'ubudandaji kuvyo kuri dushinga ibiciro ibi bintu vyo umuntu aryama akavyuka agira ibiciro uko yishakiye ibi sivyo mu bisanzwe ibiciro bigenwa na leta akavuga bati ibiciro ntarengwa nibi abahiganwa baja hasi ntibahiganwa baja hejuru bahiganwa baja hasi muga kubera umenga ubushikiranganje bw'ubudandaji ivyo ntavyo bubona abantu bose aravyuka akagira igiciro ashaka ibiciro ingene bishingwa baraba wakoresheje angahe kugira ico kintu ukironye niya binkoko kugira ngo ibinkoko ishoka uraba amahera yashizeko gushikigere gushoka uravyo yashizeko gacumuha inyungu niko twaharuye ibigori ibintu bakura hanze ubuza amahera bigugwa umuntu yunguka gahe kwijana agacaza mu bisanzwe babakigize ibiciro bati fera beto ngahi zogugwa ya kukurangura kuraya inyungu naya ugurisha ya ntarengwa abahiganwa rero ari uca avuga ati jako nunguka 10 ako nunguka 10 kwijana reka nemere nunguke 8 kwijana kugira babigure n'ingoga subire kurangura muga kubera atabiciro rero bihari ntarengwa abantu bigira ivyo bashaka umunsi umwe naraciye hariya ku muheto uvi Bugarama dusanga ikiro c'inyama kigugu 15,000 hanyuma bukeye cyane mu subiraje kuraba hari kwa gatandatu asanga ikiro kigugu 18,000 aca mubaza ati hahindutse iki ngo idolari ryadutse iyumvire mukorora inka bakoresheje amadolari ngahe iyumvire nk'ivyo kubera iki vyerekana ko ataki umenga umuntu wese aribako umenga nta burongozi bw'igihugu buhari ubu rero ubutegetsi bw'igihugu butegeza kubaho kuko ubutegetsi bw'igihugu n'amategeko uburongozi buhagarariye amategeko none rero sabo shikiranganje bw'ubudandaji bitarenze imisi 15 mutwereka aho mugejeje mushinga ibiciro mutavyemeye ubwo bushikiranganje tubufute tuze tuvyikorera mu kibaza cyaryo kuko biramaramaje n'ingwari maze igihe narindiriye ko ari wo kwibwira ngo yitorera umuti vyarabuze mugabe turashaka kwigirira umuguka bikora muguwo mugucoca witwa ministere y'ubudandaji n'amahinguriro kuko umuntu wese yishingira ibiciro kwa shaka ibi rero ntidushobora kuvyemera none uno munsi ngende kuvuga ngo ikiro c'inkoko kigugwaya ata muntu yabiharuye nivyo yari bajejwe ubushikiranganje bw'uburimyi n'ubworozi sibwo buca kuvuga ngo ikiro c'ibigori kigugwaya baraba mbega ubwiriro nk'ikiro c'ibigori bakoresheje amahera nganiki kugira uronke inyungu ingana gute rero nivyo vyatumye rero n'abagwiza atunga mu Burundi bakora uko bashaka hari aba barangura bo hanze umwe wese ashinga igiciro ashaka bishira gute ko umuntu ashobora kunguka 100%. Je mu bisanzwe mu vyo nzumenga inyungu ntirenza 15%. Benefice maximum ni 15%. None ko iri ushaka kunguka 50%. Ivyo rero ubushikiranganje n'ubwicareko hanyuma harayo simvuze ngo muze muryame mushikiranganje uranyumva ijoro n'umurango ubu hatagwe kuboneka abakora gushika bugaca namwe nimugiriwe exercice muvuge muti je mvuze 15 10 muvuge muti twahejeje imbere y'imisi 15 murarako mwirigwako gushika muheze vyose mu biheze umwanya mutoyi turabe ko mushoboye gukora program ndashimiye cyane procureur general urabona sha yukora iyo ukora n'abantu barakumenya umugani wiwe hoboneka aba procureur mu ntari mwimwe umwe gusa Uburundi bwoca bukira none procureur baje ko nabo bahinkone kandi rero ibintu bivugisha ngo barize aya mategeko bavuga bariyugariyeko abene gihugu so bashinga amategeko turashobora kuyahindura kandi mu ndwi imwe yobahindutse ubu nta kundi tuzoza turakora duhindura ibintu n'ingoga tubishira ku murongo tukavuga tuti ubu iki kibaye uku nta kukimaza umwanya munini tuce tugivura hakirikara umuntu zeye mubiri wanje best niyo yatanguye bakarara barakora gushika bukabakera ko bari biriweko nje ndavuga nti coduha nk'abantu nk'ijana mu gihugu cy'u Burundi bakora bukabirira ko bukabakera ko bariko barakora
twaba dukize. None habuze iki kwindongozi muri ngaha? Habuze iki? Murabacangiro ni murabakozi b'igihugu. Rero izi ngeso zose muva umwe wese yisatajejwe. Nababwiye nzoza munyereka umwe wese ico azokorera bene gihugu mu minsi 100. Utakinyeretse ntacu uzobumaze kandi negeza kubera ko ari ikintu nabene gihugu bazovuga bati iki twaramiwe. Iki baragipanze kandi kimeze neza. Nzoca mu bisata byose sumushikiranganje azosigurira. Ubutwari ico gisata cy'ubuhinga niwe azonyereka ico azokorera bene gihugu. Atabishoboye kwaheri kabisa tuzosezerana nta yandi maye kuko umwaka uza ntidushaka ko tuzogwa mu ngeso twahoramwe. Ibi byose ndazi yuko hoba urutonde ibi vy'igitoro navyo nyene ndazi yuko vyohera abakunzi binda ndababwira isahani abantu baretse ngo basakuranwe barasakuranwa ntibahaga bose muguvuza uti barye ku rutonde neza muze murabe ivyo kurya bisigara vyose. Ibi vyose nukubera kare umwe wese yibako umenga nta butegetsi bubaho. Abajejwe bisata yo kintu cyari cyo cyose yumve yuko ategereza kwitunganya kuburyo ibintu bigenda neza. Bitaruko Uburundi buteye imbere mu busezerere ntimuze mu bujemo mugacu zobujamwo vyanka bikunda kuko abene gihugu bavuye hasi. Abazovyanka turashire ku ruhande natwe twigire abavyumva ko dushobora kugenda. Ngira ngo rero sinzi ko hari gisigaye. Muri kano kanya turi ku musozo ariko imbere yuko dusozera kino kiganiro twagomba tubasabe se barundi ingendo shasha icivugo cy'umwaka mushasha niki icivugo nabwiye umwaka utangura n'umwaka w'umunyamwete. Iyo tuvuze umunyamwete nuvuga udafise ikintu ariko arakora uwo nsiwe uwo mwaka ntumuraba. Twebwe dushaka gukorana n'abanyamwete gusa. Umurundi wese rero ategereza kugira icakoze gituma abona ko yagwijije umwimbu afise icashora. Umurundi wese ategerezwa kubona ko afise icashora. Hari umuntu aca yumvira ngo mbega ngo jeho nzoshora iki. Urasanga umuntu yize avuga ngo ntafise icashora. Uyu mutwe urashobora kuwushora. Urashobora kuwushora. Nama ntaga karorero genda murabe Gasape Igitega. Yashoye ubwonko bwiwe genda murabe rya hotel Jerusalem hotel. N'ubwonko bwiwe yashoye. Nuvuga nta numwe adafise icashora. Ntagire uzobesha. Umwe wese rero nagerageze arodere icashora. Agerageze ntagire umuntu numwe rero atagira icakoze muri iki gihugu. Niba buri ndongozi kora ku buryo abene gihugu bavuga bati tumuhembe ujya bikwiye. Jewe hariho umwene gihugu yigeze kungabira impene nibereye muri sport kandi icantwengeje yarafise n'ubumuga yigira kwibekiye hanyuma antegerera yumvise ko ngira ndahace acazana impene ngo ntabaronyakirira impene kuko nayirose ngo kubera wenyene ari we waduhimirije utwereka ivyo twokora. None gashawo yimpani kwagera n'amaguru ndayitwara gute ngo ntaco ngo hezagira ngo zoyizana wiwawe ndahazi. Murumva yuko nkaho kubera ivyiza nakoze yampevye. None rero indongozi uretse ivyo uza gukora vyiwawe korera n'umwene gihugu ku buryo wenyene naguhemba ajya amahera muhembwa mumenye yuko ari uko mwashoye ujya mwete wawe. N'umwaka w'umunyamwete rero umwe wese nagira umwete ntihagire ikinebwe tubona abirwa ko marigara bane ba mama amarigara cenzo yagwanya kandi amarigara ntagwanije ahubwo nuko abantu bamaze kwimenyera. Je ndibuka nkiri umwana hari imodoka bayumvise abakuze bose baca biruka yari imodoka ya buramatari bari bamaze kwimenya ijwi asanze umuntu kwibarabara yaca mupakira akabanza karara mu gasho bukeye ntiyasubira kuja kwibarabara. Amarigara ni atere ubukene ni yatuma abo bakomisiyoneri nibo batera ubukene nibo bazimbisha ibintu abo birirwa bicaye mubona bahagaze ku mabarabara nibo batera ubukene. None rero ubu rero nimumve ko mwese ategerezwa kuronka icakora hanyuma ingeso za kera zerane n'umwaka twari turimo umwaka uza ubumwaka mwiza wakanyamuneza kandi ibintu byose tubikore tubinezererewe. Uzobona ibicantege ntagire ubwoba bitegerezwa kubaho. Emwe noneho
namwe ijambo ry'Imana biranditse emwe ibigeragezo ntibizoreka kubaho ariko haragowe uwo bizovako byanditse neza ibigeragezo ntibizoreka kubaho ariko haragowe umuntu bizovako nico gituma rero nube gituma uhagarike butuma tugira ingorane hari ijambo ntabwiye abagwizatunga babimenye ibintu vyitwa fraude bavane navyo ibintu vyitwa kwanga gutanga ikori hari havangwa amategeko umuntu adatanze ikori abaheraniye igihugu kirafise uburenganzira bwo kwishyuza tuzogushira imbere y'intahe hanyuma tugurisha ivyawe kuko nubundi ntacu mari igihugu urashaka uhombe none kudatanga ikori hari abagwiza tunga atakindi barondera atarukurya ivy'igihugu gusa ngo ama exoneration agaca bijana ku isoko ivyo ari kubakisha hotel akabaza kubigurisha ku isoko umutaka ukura muri leta ivyo vyose abagwiza tunga bavyumve uwuzoherana ikori abaheraniye igihugu abahemukiye igihugu tuzomushira imbere y'intahe hanyuma leta irafise uburenganzira bwo kwishyuza mu gufata ivyo wawe ikabigurisha igaheza ikisubiza ayawe ugatwara ivya leta bikaja muri leta kuko ni vya bene gihugu nawe we urimwo ico nari nibagiye kukivuga nabo nyene tuzokoresha ingufu zose dufise abo nabo mu mabanki tuzokoresha ubwenge bwose dufise amabanki aranka guha raporo ibanki nkuru y'igihugu bakayiha ibitari ivyo tugiye kuraba tugasanga watanze ibitari ivyo ubu twari iyo banki amenye ko azocaje imbere y'intahe abimenye neza kandi cyambere tuzokora no kumukura ku burenganzira ko azofasuye gutwara ibanki uzotanga raporo muri banki bazozimpa ndazibone je nzokoresha ubwenge bwanje fise gushika umenya ibiri muri iyo banki kuko nzokubaza ry'amarikide bazanye kugira ngo utransfer ry'amahera y'abatransfer bakuye amajahe atahavuze muri banki nkuru y'igihugu no kuvuga yuko no busuma yamarikide bamuhaye atatanze ko raporo no busuma abo bose tuzobashira imbere y'intahe tubahane bateza guhana ubu rero ntavyo igihe cyo gukina caheze ndabibabwire igihe c'imikino caheze nico tudabwirane abamenyereye kurya ivya gusa ndazi ko bazoca bashaka kugumbura ngo abene gihugu je ndazi ko turi kumwe tuvyumva kumwe niba vavugira ubagumure natwe tuzokwirukako tuzotunanira kuko ari abantu bitwaza ivyo ngo cagumura abene gihugu arashaka zanayo mahera ku miliyoni 12 z'abarundi ntuzozinesha ubu nico gituma nta kinya ubu mu vyumve kugira ngo igipfa caburiwe nzi ko ari impongo s'umuntu tubaburira hakiri kare ubu ntavyo gufina biraheze imikino yaheze uburundi butegeza gutera imbere murakoze rero Imana ibahezagire mwese murakoze namwe nyene icubahiro no kuri izo mpanuro turangirije ko kino kiyago tubashimire kuri iki kiyago mwahaye abene gihugu dushimira abatanze intererano zitandukanye naho tutashikiriye ibisata vyose ngire wundi mwanya uzoboneka turangize rero twifuriza abadukurikiranye bose umwaka mushasha mwiza w'ibihumbi 2025 dusubire twiragize Imana tuyikengurukira cyane kuri iki kiyago nyene icubahiro mukuru w'igihugu agiraniye n'igihugu cyose caserukiye n'abari ngaha Mana nzema tugukengurukire ku ntererano n'ibibazo vyashikirijwe bitumbereye guteza imbere iki gihugu cacu tugusabe cyane turangize uyu mwaka dukira bugaba bunebwe kugira ngo dutangure umwaka mushasha tuja kugivi turondera gutera imbere nimuhorana umukama Imana se umukama wacu Yesu Kristo nibahezagire yo data mwana na mutima mweranda amen. Burundi bwacu